Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Palabra di Dios ta bisa den Hebreonan dies, versíkulo 25, I no laga di asistí na nos mes reunionnan, manera ta kustumber di algun, ma enkurashá otro, i muchu mas ainda ora boso ta mira ku e dia ta yegando serka. Laga nos resa. Señor Dios, awe mi ke papia ku bo di kurason pa kurason. Mi sa ku bo deseo ta pa mi bai iglesia, pero mi no tin gana, Señor. Mi no tin smak di sali mi kas bai sinta dos òf tres ora na iglesia. Mi no tin ni smak pa mira sierto hendenan na iglesia. Mi no ta gusta sali kas tampoko. Semper mi tin esküs pa no bai iglesia i mi no ta ninga. Mi ta atmití esei bo dilanti, o Señor. Tin bia asta mi ta pensa ku mi por alabá Dios na mi manera i kaminda ku mi mes haña ta bon. O mi dushi Tata, mi sa ku mi no ta bon bezig i ku mi no ta sakando tempu pa bo, o Dios. O mi Señor, kita flohera for di mi. No laga mi keda wak e distansha i e ruta pa mi yega bo kas. Bo Palabra a bisa mi kla kla den Hebreonan dies 25 pa no laga di bai reunionnan. Mi a komprondé klaramente ku bo deseo ta pa mi reuní ku mi rumannan pa nos por animá otro muchu mas ainda ku e binida di Hesus ta serka. Yuda mi, Señor. Duna mi e gana di bai bo kas. Duna mi e forsa pa ninga mi mes i pa mi lanta i buska e iglesia di mas serka den mi bario. Awor si mi ke bai kas di mi Tata. Kon mi por keda sin invertí tempu pa un Dios ku a stima mi asina tantu? Kon mi por keda sin trata un Dios ku a trata mi asina bon? Kon mi por keda sin bai serka Dios na su kas di orashon siendo ku el a kontestá mi orashonnan? Kon mi por keda sin bisti mi mihó paña pa mi bai den presensia di un Dios mahestoso, ku ta duna mi pan pa kome, awa pa bebe i un dak riba mi kabes? Kon mi por ta asina malagradisí pa keda sin bai kas di Dios, pa gradisié i yam'El e danki pa e bon Dios ku E ta? O Dios, pordoná mi i duna mi forsa di boluntat pa lanta i bai bo kas. Bo a bisa den Juan kuater 23, E ora lo yega, i ta awor, ku e adoradónan berdadero lo adorá e Tata den spiritu i bèrdat. Ai, mi tin temor pa bo palabra, Señor. Yuda mi, tene miserikòrdia di mi, pober pekadó. Den e nòmber di Hesus, amèn, amèn, amèn i amèn. Amèn. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta.